Ta pasa atrobe y nan ta dek e, pasobra e carta interno di DVG cu m'a publica, nan no gusta, nan a manda recherche riba mi tambe. Ya, pero mi no tin miedo djesey, pasobra ta conan cu no por wak e daglicht, ta conan cu ta bay scondi ayenan, nan cu nan ta fix otro, anto e pashent ta bay bira victima. Por ehempel, e manera ki ta traha aparato pa hendenan cu ta ronca, e ta traha un sistema bieu, antiguo, cu ta daña bo kakubein, pasobra e coy ta hopi stijf. Tin sistema nobo ku e no ta dominá, e no ta trah'é. Ami ta traha esun nobo, por ehèmpel, pa 650 florin. Ya, pasobra hopi bes hende bisa, No, Marcia bai denunsiá pasobra tin envidia, e gai ta kita su pan. Wèl, mi por bisa bo, e ta bend'é pa 1250 florin, pa 1500 florin, mas ku dòbel e preis di un dentista. Awor, bo ta un hende sosial, bo ta hasié pa e persona humilde òf bo ta hasié pa bo mes? Ya, bisa mi bo, ami ta hasié pa 650 florin komo dentista, mi ta kai bou tur e leinan di tuchtcollege, bou di IVA, anto un otro ei ta hasié pa 1250, pa 1500 florin, i e ta duna bo servisio i e ta traha un sistema bieu ku ta daña e kakgewricht. E otro produkto ku e ta traha propagá kuné, e ta hasi propaganda ku nan bis'é no hasié, pero e ta bolbe hasié, ta e djentenan ku plastic moli. E djene ku plastic moli ei bo no por pone un manera un fura nobo bou dje. Bo tin ku traha un ful nobo. Ami tambe por traha koni pa 650 florin, 850 florin, pa e ta hasié pa 1500 florin, 2000 florin pa personanan. I e planchanan ei ora no tin djente patras nan ta daña bo weso, e ta kibra e weso dje pashènt, pues e koni no ta indiká. Pero e no tin estudio akadémiko pa e por sa esei. I e tampoko ta bisa pashènt, Tende, abo pa haña un plancha barata, bo tin ku bai bo dentista di AZV, bo ta paga 200 florin, kada 4 aña bo por haña un plancha di e dentista di AZV. E ta informá nan esei. Ami no ta ta ku AZV, mi no tin niun problema ku esei, e koki no ta kai den mi mund, pero ta kos si ku hendenan ta paga plaka di mas pa un produkto inferior ku un hende no mag di traha den e boka. Seka mi nan ta yega. Ya, nan ta bisa ya, e kos ei di ronkamentu ei a kibra nan djente, lòs nan djente for nan boka. Osea, ora e boka no por want'el, bon por trah'é, bo tin ku drecha e problema promé. P'esei tin dentista. E no ta traha pa AZV kuminsá, e ta traha pa algun seguro privá parse riba su mes, ku tambe ta un kos di lamentá pasobra no tin kòntròl riba dje.